Һаумыгыз егеттер, кызлар, безнең бүген Octava Records студиясында кунакта Ерткыз, Башкортстанның атказанган рэперы. Сәлам, һаумыгыз. Бүген безнең спонсорыбыз Coca-Cola, башкорт рэп индустриясын поддерживать иткән компания берүде. Ерткыз, сәлам тагын берде. Һаумыгыз. Хәлдәр, нисек? Әйбәт булай. Ял көндәр үтә. Үтеп бара. Хакалың үсәм. Хакал үтеп бара, мына күрәмсә. Минеке чыта үтмәгән түгел. Минеке кирегә тегелә искә үсә баштан шикелле. Яйдап кына. Минең белүемсә, һин элек урман хуҗалыгы техникумында укыганың. Әлеге вакытта һин кайдалар эштә йөрәйеңме, укып йөрәйеңме, балаларың бармы, кәләшең бармы? Мал хуҗалыгың? Техникумда укып үттем. Хәзер әлеге вакытта вакытлы саялда. Чөнки хәзер кегән шунда бер. Ул темага килгәстә кемдән тукмалы аягыңды һындырдың? Асфальттан. Асфальттан тукмалдым. Кайда ул һин миңа ул асфальтты күрһәтә, бергә барып күмәктә ул асфальт. Асфальт һәм 5нче этаждан тукмалдым быел. Шул ягән шунда ядрак хәлдәр булдыла. Әлеге вакытта хәлдәрең нисек? Аягың төдәлдем. Төдәлеп бара. Сатамдап килгәйнең баянгы күргәйнем. Авыртамы? Авыртмай. Һава торышын һидәң. Юк. Аякман. Минең агаем шулай ук егылып төшкән, ул 3нче этаждан егылып төште. Хәзер һава һидә. Мин вот нимәгә Прогноз погода урын. Больницага ятканда тоже кешеләр әйтә, вот погоданы һидәсәк дип что-то вообще һизмәй. Безгә бәйләнеш селтәрендә язылган һораулар бар ине. Айбулат Карагуловтан 200 һорау, Рәлиф Юлановтан дөрес итәһәм. Касан сольник яздыраң дип һорайдар һиннән егеттер. Сольник, әле микстейп яздырга ой бар. Нисә йөр буластаган? Касылман уйдагайнык микстейп яздырга. Где-то 7 йөр, наверное. Шул итә покага. Ул микстейптың исеме буласак, ниндидер темага арналасак түгелме? Юк, наверное, просто разный. Винегрет. Трактор. Нинди стиль? Бана һинең шул ук стиль. Стиль хардкор, каты, первый класс һәм сайдан элекке микстейптар бар, шуны һәммәгә куйдагайны. Менә минең тагын бер һорауым бар ине. Менә һинең шундый катырак йырдарың бар, мөхәббәт турында йырдар бар. Нисек бер кешелә урыс телендә әйтәм инде, две противоположности совмещаются? Икәү генә түгел, наверное. Уйдагайным тоже, белмәйм, раздвоение личности была бит минең кешенең. Шуны һәммәк альтер-эго диләр. Шуны һәммәк теге минең дә төрле әйләнсенәм бар. Берничә персонаж астында выступать итәргә тоже була инде. Айбулат Карагулов тагын бер һорау язгайны, хәерле юл дигән йыр касан сыгаты? Ну, белмәйм, без Кастлман планировать икәнек. Нәмә турында ул йыр? Хәерле юл. Мин аңданым. Хәерле юл, ул типа һау бул, яраграк бар, тегеләй булай, урыс телендә әйткәндә. Ул хейтерларга яуап кылмак дип сорайды. Синең эшең бар киткән мәгънә шәһәр. Элек һине ябык, хәлһез генә егет булган тидер. Хәзер менә минең алдымда аю булып утырам. Һинең һәмәк зурайып китер өчен, көсәйеп китер өчен күпме вакыт әрәм итер кирәк. Һәм нимәгә һин үзеңнең тәнеңде шулай итеп решил накачать? Ну, хәзерге вакытта мин больницага ятканда, наоборот, әдрәк сдулся, рус әйткәндә. Ябыктым. То есть әдрәк форманы югалттым. Булай, аю булып китер өчен Бөрәнгә барырга кирәк. Шаятам, нама? Гены. Стероид тарашаң. Ягышмайм. Ит ашайм. Ит стероид. Натуральный стероид. Почти рифму. Только не совсем. Ит стероид, да. Таки әйтмәнең күпме вакыт кирәк? Һинең һәмәк зурайыр өчен. Белмәйм даже. Минем яшәһәң, может, миңа күпме вакыт кирәк, шулай кирәк булыр ди. Нисә 3 ел, 4 ел? Күрәк. Нигә рэп укыйһың, нигә озын көй һудмайһың, нигә попса яздырмайһың, нигә именно рэп? Дөресен әйткәндә, элек бәләкәй сакта попса атыңда торган бит инде. Авылда яшәгәндә, бәләкәй сакта рэп турында вообще даже улдай жанр бар дип ишеткәндәй. Мин моны, допустим, рок жанрын ул устаревший вообще. Давно
уже ер астына калып калган бир неме тип турган мына ДДТ монда Уфага келгес аптыраным просто киши хаман тыңдай экен деп. Реально мен просто 11 класста бүткөнгө тиклим зур калаларга сыккан жок энди. А Магнитогорск? Ну, онда бар, но... Әбел районының башкалары. Ну, яшәгән юк. Аны булай рәпте, нисәнсе, 7-9 класста тыңлай башладым, достар менән бергә. Шул окшаны инде, ул биттары прям йөрәккә ята, ну, темп, тем икән ниме. Ну, онан и минең дөрес әйткәндә икенче жанрда ла выступать килә, ярдар язгы килә. Менә һин шул рэп тыңдай баштаным, шуныһы быныһы оҡшай тинең рэпта. Һин кемгәлер ҡарап яҙаң бит инде йырҙарҙы, кемгәлер, кемдер һинең өсөн өлгө булып тора, һинең кумирҙарың булырға тейеш. Шул кумирҙарыңдың исемдәрен әйтеп китһәң, шәп булыр ине. Ну, мин иң беренсе американский рэп тыңлай баштадым, иң беренсе. Я мен шул, как всегда, 50 Cent, DMX, шумак нәмәләрде. Русскиҙарҙан Шок, Кайра тигән бар, германский, русский рэперҙар инде. Германияла эшләгән. Бөгөнгө көндә һин Шоктың йырҙарын тыңдайыңмы? Мына уның альбомын көтәң? Әллә ул уже сыҡтымы? Сыҡты бер альбомын, уҡыттым, оҡшаманы, но былай көтәм. Ну, үҙе как личность, ҡылыҡ кеше шуға күҙәтеп барам. Һеҙ нимәһе менәндер оҡшағанығыҙ бит? Комплекции, телосложением, хатта йөҙөгөҙ, мына үҙеңә тоже уның һымаҡ татуировкалар эшләтеп алһаң, бәлки совсем уның һымаҡ булыр да ҡуйыр инең. Ул һаҡалһыҙ шикелде только, или бармы уның һаҡалы? Бармы. Бөтә крутой егеттәрҙең һаҡалдары бар. Мин һаҡалһыҙ. Илдар, мына баш эстрадала булған плагиатҡа һинең ҡарашың нисек? Икенсе ил йырҙарын беҙҙекеләр мына башҡорт теленә күсереп, тәржемә итеп, яҙҙырып, үҙҙәренең йырҙары һымаҡ итеп сығарған случайҙар яман күп. Һинең ҡарашың ниндәй? Ну, бер яҡтан насар инде. Ҡайбер йырсыларҙың бөтә йырҙары шул сит илдән алынған бит инде. Кемдер авторский йырҙары вообще юҡ. Ну, кемдер унда сығара, башҡортсаға әйләндереп, астына кавертып яҙып сығарһа, нормально. Нимәгә мин һиңә ундай һорау биреп ҡуйҙым? Мына мин күптән түгел бер йыр ишеткәйнем. Уже белдем шикелле һорауыңды. Һинең йырыңды, ике йөрәк тигән йырыңды бер урлагандармы? Урлагандар, яман жестко итеп урлагандар. Хәҙер мына воспроизвестиеға ҡуйһам, ишетелер. Надо засудить их, короче. Мин дә шайтып уйдайым. Мына мин нимә тип уйҙағайным? Һин бәлки белмәй йөрөйөңдөр тип, ул һинең йырыңды копировать итеп алғандарын. Белмәнем. Шуңа һиңә уңа мөрәжәғәт итергәрәк, нисектер ҡурҡытырға, судҡа обращаться итергә, нимә эшләргә? Всё. Рахмат, нама әйтәм. Так. Ну, минекенән әҙерәк ҡалыша, конечно. Илдар, мына һин рэпты яман ныҡ тиҙ итеп уҡыйһың. Ҡайһы бер кешеләр, минең уйҙауымса, хатта ишетеп, аңдап өлгөрмәйҙәр. Һинең уҡыған йырҙарыңды, тректарыңды, һинең ниндәйҙер күнекмәләрең бармы? Шулай итеп тиҙ уҡыр өсөн. Мине лә өйрәтә алаңмы? Тиҙ итеп рэп уҡырға. Мына һөйҙәп китһәң әҙерәк. Нимә эштәйең? Берәйендәй. Шундай берәй конфет алаңда, шунда кимә торған бит инде бит. Ну, короче, любой конфет алаңда. Мында имә торған конфеттар бар мәне. Имә торғандар юҡ шикелде. Беҙҙең мында студияла берәү лә конфет иммәй. Шуны алып асаң да, ауыҙыңа ҡабаң да. И телең менән берәй любой хикәйәме или тиҙ әйткестәр алаңда уҡыйым инде. Усложненный вариант, короче. Ну, можно и просто конфетһеҙ, конечно. Мына тогда һиңә шундай бер күнекмә. Пакет под попкорн. Әйт әле шайтып. Нисек? Пакет под попкорн. Пакет под попкорн. Тиҙ итеп. Пакет под попкорн. Тогда кот под... Оны беләм. Кот под колпаком. Кот под колпаком. Еще бер ниндәйҙер бар ине ул. Исемдән сығып тайған, ладно, ярай. Ну, былай, мин күнекмәләр эштәмәйем. Мин мәктәптә лә шәп уҡый торғайным. Но тиҙ әйткестәрҙе менән особо эшләмәйем. Күнекмәйем. Аңданым. Күнекмәләр эшләмәйем. Булды. Тыумыштан килгән талант тип әйтергә булайым. Талант. Илдар, мына һин
илһөяр кеше, ысын башкорт ир егете. Һинең йырларыңда ла патриотический темалар сыгып кайвакыт китәләр. Һинең уйлавыңса, безнең башкорт халкын киләсәктә нимә көтә һәм 20 елдан белерме телле балалар? Нимә көтә? Мин ышанам. Сәскә тартып Башкортстан, сөнки башкорт тарихы нык күп нәмә үткән бит инде, күп нәмә күргән, башкортлар күп нәмә күргән бит инде. Күп үлтерелгәннәр, кырылганнар. Шундай нәмә бар бит инде, нимә әйтим. Рух дип халык теге нык төшәлә, шун кеременеп китә, шуны бәлки кеременеп китер нык әйтеп. Һәрбер гаиләле ата-әсә шу балаһына бер-ике сактан башкортча һөйләшеп өйрәтһә, телде белерләр дип ышанам. Маңкорттарга карашың нисек моны урыс телендә һөйләшеп йөргән башкорттарга? Башкорт булып, башкорт телен белмәгән. Ну, бар башкортлар кала ерендә үскән, миле урыстар яшәгән бер ердә үсһә, уларга өйрәнергә кала инде. Кемдер тапта да башкортча белһәлә, үзенең дуслары белән или белмәйм бер кайда оялып һөйләшәләр, уларга насар караштан. Оят. Һинең үзеңнең киләсәккә нинди пландар? Нинди бәйектектәргә менергә өмет итәң? Киләсәктә иң беренче һаулыгы бетергә, әлеге вакытта шуннан шул йырдар язып, кире тренировкаларга кайтып ала бирһә. Шундай пландар. Һин нимә тренироваться итәң? Нимә менән шөгыльләнәң? Спорт нинди төрү? Ну, мин беренче класстан алып көрәш белән башладым инде, потом тайский бокска йөрдем, потом кикбоксингка йөрдем, потом рукопашный бой. Һуңгы тапкыр шул рукопашный бой, кикбоксинг буенча выступать итә торган, сыгыш яһый торган. Һинең урындарың да бар шикелле. Ниндидер урындар алганыңда бәйләнештә күргәнем бар. Бар, панкратион, кикбоксинг буенча К1 буенча алганым бар. Ишеттегезме, хейтердар, куркыгыз ди. Ишеттегезме? Ярай, Илдар, рәхмәт безгә килгәнең өчен, безнең менән булганың өчен, шундый приятный итеп әйтәм инде әңгәмә өчен, асык күңелең өчен, безнең студияла яздырылганың өчен зур рәхмәт. Тагын килеп йөрегез. Сезгә дә рәхмәт. Яңа йырдарыңды көтәбез. Альбомың сыга дип әйттең, альбомыңды ла көтәбез, сыгыштарыңды карап тор, күзәтеп торырык. Рәхмәт. Хау булыгыз, бай булыгыз, бар булыгыз. Әйттем бит мин. Радик, бит куяң. Бында йырткыз. Мин ултырам студияла, без нисәү, 1-2-3-4-5 алтау. Без ултырабыз, ашайбыз конфит ашап, башка нимә әйтергә мин торам һиңа карап. Бара кабы пикер пам, бара фуригер пиригер пам, бара фуригер бара фуригер мин фиригер пара бара пилибили кабы пам пара пум. Тара пара фиригер мара бара кине бара стам пам пилибик кабы пик пилиба. Пам пам. Он шулай мин крутой, короче. Һез аптырамагыз, нинди телдә укыны дип Илдар үзенең трегын. Был башкортча булды, просто шәп укыным. Был элекке башкорт теле. Это древний башкирский язык. Кемегә аңламаган үзегезгә ят булырга тиеш. Вот, шулай. Булды, рәхмәт, яманлык охшан.